Nali, parée d'un pagne tissé d'or et de perles, semblait être une étoile descendue du ciel. Ses cheveux, tressés avec soin, retombaient sur ses épaules comme des cascades noires. Ses yeux, profonds comme les rivières, observaient la foule. Beaucoup d'hommes baissèrent le regard, incapables de soutenir la splendeur de son visage. Mais elle, malgré son éclat, gardait un silence inquiet. Elle savait que son père aimait la justice, mais elle savait aussi que ces épreuves seraient cruelles, et que les prétendants ne reviendraient peut-être jamais. Alors, le roi leva son sceptre d'ébène incrusté d'ivoire. Sa voix roula, forte et puissante. « Peuple de Koraben, écoutez. Voici les épreuves sacrées qu'a fixées l'esprit de nos ancêtres pour désigner celui qui épousera ma fille Nali. » Et il proclama, une par une. 1. Le fleuve aux 1000 courants, là-bas, l'eau emporte les imprudents, les crocodiles guettent les faibles, et les génies de l'eau testent la patience de l'âme. 2. La forêt des murmures, dans ce lieu, les arbres parlent et les voix des disparus troublent l'esprit de ceux qui marchent. Seuls les cœurs fermes y trouveront la sortie. 3. La montagne des lames, ses rochers sont tranchants comme des couteaux. Quiconque l'escalade doit saigner pour apprendre la valeur du sacrifice. 4. L'épreuve du silence, devant l'autel des ancêtres, nul ne peut mentir. Le silence dévoile les vérités cachées. Celui qui est impur sera rejeté. 5. Le combat contre Mfalm, enfin, au bout de ce chemin, se tient le lion Mfalm. Il est la colère de la brousse, l'ombre des guerriers déchus. Celui qui le terrasse sera digne de devenir mon gendre. À mesure que Candé parlait, la foule retenait son souffle. Certains jeunes hommes, enflammés d'orgueil, hochèrent la tête, persuadés qu'ils réussiraient. Mais quand les anciens, assis au pied des baobabs, se mirent à murmurer des prières, beaucoup sentirent la peur se glisser dans leurs entrailles. Car tous savaient que nul, jusqu'ici, n'avait osé défier Mfalm, le lion au croc d'ivoire. La princesse baissa légèrement les yeux. Dans son cœur, un souffle fragile se fit entendre. Et si aucun ne revenait, Sogo s'avança d'un pas ferme. Son arc à l'épaule, sa lance dans la main, il leva le menton et dit d'une voix claire. « Je suis Sogo, fils de Nema. Mon père est mort, mais ma mère m'a élevé avec courage. J'irai. J'affronterai les épreuves.